Police Report. Damdamag nakalapan ni Idol Dennis. Magandang morning, Idol Dennis. Come in. Yes, good morning. Nalamis nga tigat Idol Bernard sa balimanay nga disgrasya iti napasamag iti Ciudad Diluwag, partikular iti Airport Road, iti sakop ti Barangay 48-A, kabungaan iti Ciudad Diluwag, ababaen iti panang dungpar iti motorsiklo, iti sarunuan na kurong-kurong. Ti kurong-kurong ket inturong tagnagan Felipe Gawiran nga 20 ket pito nasawaan, single ken awan ti driver's license ket Barangay 48B, Kabungaan, Lawag City. Dinto nga ti motorsiklo ket inturong met iti agnagan Benjamin Santos Kurutan, Domingo the 2nd nga 2052 nga taga Barangay 44 Sambuanga met laeng. Iti investigasyon ti PNP ti kurong-kurong ti manirimaan ti panagpapadaya na iti kalsada idinta ag overtake dati nakasaruno nga motosiklo nga sumeten iti panagdinong parda Idol Bernard kasulta dahil datoy motosiklo gabuti ina panagbaliktad idintong iti duha nga driver iti nasugsugatan nga dagito kit ni taray iti Governor Rocky Ablan Senior Memorial Hospital, babayan ti responding and kamkaming iti paramedics ti Department of Public Safety. Iti agdama Idol Bernard na sa kasad iti duha involved iti disgrasya kit namuan nga napagsaridameten iti biyang iti PNP Traffic Division. Iti sa bali pa nga bangir gaputi iliw kinawan iti nang bisita ken kuana iso ti rason no apa nga naglibas ti may nga inmate iti BGMP iti Batangilos Norte nailiwan ni Manuel Ofilas Rebilla Idol Bernard ni Manuel ket naman iti initial investigation iti BGMP Kimalay at iti pader Idol Bernard Yesu iti nagnana nga rimwar iti BGMP ngamin asipod kano iti na-sharek iti pagbaludan awan pa tinapan ng bisita ken kuana diga siyempre kailo naman ti pamilya na iso nga naglibas ngayon iti nakita ng ti pamilya na intawag naman kit din iti kabagyan ta ngay tawag dan ti BGMP iti mabanda sa kunan iti ayan na very good Bernard. Okay. Well, di ka talaga awan tigandat ng aglibas ng tumarang aglimeng do di ket napandalang kinita detay nakapamilya na agapo tayo so naket may ilulaw na yan naman tayo nga awan ti CCTV camera ti lawlaw dati BGMP BGMP Idol Bert adam di iti waris na pa do iti barbed wire iti yang ato iso nga hampay nga nalawag nakasot pa nagkalayat na ngayon ba sigurado met iti naglibas ngawan tinang tulong kengkuana ngarimar iti pagbaludan sul gapuna nga manariman pa ng investigasyon iti PNP iti BGMP para kailang kalate masigigat tatan nga panang bantay da iti balod iti nadakamat nga pagbaludan iti BGMP ni Revilla katsumang sango iti kaso nga panaglabsing iti RA 9165 kenti 10591 nga trason nga apay nga naibalot iti BGMP Idol Bernard. So iti agdaman nakaangasen dagiti panakabagi iti BGMP gapot ito'y naglibas ket nasukon dabaten kalpasan nga napanda iti mismo ngayon na kakapasan iti pan nakaipeksanan ti iliunan iti pamilya na. Tidakes na ngamin Idol Dennis detoy jailbreak ipiksa namat iti mano pay nga tawin manayunan ngamin so ti anana talinteg tayo it extends your time in the naganan as inside the cell iyan ta selda so manayunan naman ti tawin nan Diyos ko imbes ko mga bumaba gusto nga bumabamay reduce ko mo DJ kuana panakaibalod na yung maante ko naman manayunan gaputi inarabit imagine isagsagmag iti career iti pagbalo ti BGMP yung palang kadatoy nga napasamak Idol but anyway alam tiket siguro jay ili na kita hanan kay kuan madairan so nga no siguro hanan nakita kit baka it lead to depression kasi jado kasi So nga inarabid na siguro di jay
sabi ka kita alay-ayan dati riknana gamot sobrang iliw iti membro iti pamilya Idol Bernard. Bakyan ka ta, kang kanayon ka, ang Ana. pagustuhan Idol. Narigat mo na pupok kalata. Danunam kasday talaga. Kidding aside, jailbreak lagip ko lang unay kasi detikit na dakamat mi dito idi agbas ada pa lang subject ko nga political science pakaraman ng kadigiti balod Idol Dennis against revised penal code isuna iti article 156. Ayan, no aglibas. So DJ ti manayunan titawin na ma-expand tapno to add information and details kadetoy dakamatem. Ngem in times of calamity, like for example, nauram deta pagbaludan, syempre agtalipo agaw kan at nauram nga rod. Covered din yan ng Article 158 ng ating revised penal code. So okay may mga alangan naman ng matusta ka ije uneg no kas pagarigan. Kada disaster gingined ken dumapay. Yan. Okay, anymore? Yung nilurang skip na balod dati puso na. Aha, talaga. Mapanpay ti kalam. Ikigatan namin ito kwa. Jaman amo mapantis. Summer capital. Ikigatan namin ito kwa. Kung na nakat aglib lakton Sir Bernard. Kung na nakat aglib ka no, aglab lang. Uy! Pagbagyo lang karudan kahit hang mayat ka no nga tiyempo dati parang kep kuna naman kept it secret and kept it safe kuna na iso nga kep Alawan na. Okay. So, damay ko Bernard, kita naimas pa rin iti panagturog tayo. Gapo wala to'y panyampo na talaga nalamis iti aglawlaw, iti kimas, mga ganat tayo. Kita alay iti with the visitor basta ta, mabasaran iti Luzon, iti ating bulan, iti Holyo. Tama ko lang, maniwala mismo iti PNP, iti BJMP. Idol, Dennis Alitio, Tatak, Armen.